кәсіпкерлік нысандарына, сауда орындарына, қоғамдық көліктерге рейд жүргізіп, шектеу шараларын орындалуын қадағалауда. Ақтөбе облысында Ақтөбе қаласының және 12 аудандық әкімдіктердің жанынан құрылған 47 мобилдық топ жеке тұлғаларын, кәсіпкерлік субъектілерін жеке басқа және де басқа да ұйымдарын Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері, сондай-ақ Ақтөбе облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қабылданған қаулыларының талаптарын орындау бойынша рейдтік тексерулер жүргізуді жалғастыруда.